Dođe iskušenje. Ne smij piti. Ostavit ćemo ga na koziku. Pogazit će svoje slovenske ideale. Jedva čeka napas paštetu i mesni gori. Ja. Da mi rudi pas. Što je danas lijepi sunčan dan. Stoka nas je prodao za nešto malo sna. Ali odbit ćemo se to o glavu sljedećom turom. Sijat ti to, a? Tebra, brate, la. Napij, ti to potiti. Tehnički veoma zahtjevna staza. Gandalf snježni opet nastup. Vidiš oznake lu. Samo ravno. Majke, nakon nebre. Ako neću kupiti neku divu koju ću odgajati. I oće nam pum. Treba će nam šerpe, bog te. Imate kojih šerpu, džabe. Mislim, odmah je tamo izvor lipo. Izvor vode. Pit stop. Top! Jaj, valjda ima put i do tamo, treba otići tamo. Baza je tamo i vlada, oni boga.
Matrica loži. Imam postojeno za ovdje gradera baciti. Koraljni grebe. Čekaj, vidim tvoje selo, brate. A evo, ovo vidiš, obe strane, bro. Ono je zvana u Čaporicama, ali ne vidi mi se tu je lijevo tamo. U biti nije kurac, ono vidiš. Most preko Cetine. Viš nije to. Na Kamenišnici. To je slika tad. To. A ima vukova, medvida, ima svega. Meni po selu ima srna, jelena. Ovo je jedan zanimljiviji puteva. Je. Boš. Last push prije paštete i mesnog. Da li se iđe? Isvapa. Biće paštete i banana. Svega više. Viza ovo. Pripazite, tu je gadno. Da. Last push za paštetu. Dobro je mu. Ja sam ko snim, ja ima svi. Ja ovo vidim, ovo stići skoro foto. Još si kupio ove postole. Kaj? Sad mi doma nis postole. Evo ono ti je tamo. Aha. Majče veselo. Tamo tiče. A kad napadam oni Kilimanjaro tamo. Kilimanjaro, vidi ga u oblaku. Ja u Bosnu otiš na me. Sljedeći puš je na Biokovo. Vrh Sveti Ilija koji je trenutno u oblacima. Ovako će i osa snad. Provaljotka. Aj čago. Last push. Tomislav, kad sam popila, ja sam se držala za autobus ovako jer nisam se mogla pomaknuti. Aj, Antonijus.
Ima ja, mislim. Ovo je gore za zalip. Za ovo smo se penjali. Nu je friška, nika lipša. Sad će posljednje pomazanje. Posljednje pomazanje, izvolite gospodine. Namaž narži. Zagrabi. Bilo je narži, sad će biti namaž. Sirom grabi. Šta radi? Gospodine Strilja, Šerpa. Vrati mi sir. Kokošja. Pridrž da i ja pomažem. Moj. Daj. Primaži se. Moj. Špaštete. Stan malo. Pa ne uvali iskuš. Svaka ti čast. Zagoška Šerpa Zinzo. Zinzo. Novi rod šerci. Zinzo, rugati se ovi tvoj potomak. Samo da znaš. Korito. Zinzo, treba si neku nepalku dovesti od tamo. Da nam vuklja stvari po Mosoru. Bolama ne možemo ništa.
ja, tu debe. Zujte u Zove mi uši. Pa zuvat je u Njemačkoj. Ebra, čekaj. Nesta dan. Nesta dan. Cena je na te dobrava. Da, da je sina svog soku. To su nema to. Sad ti moraš vratiti. Inače ja podem u ovu glavu. Baš, ja. Temba i Mingma. Šta je brbeš? Evo, aj, bez. To sta.